te faatalofa atu i le faafofoga mau a le tatou atunuu i lenei foi aso lolo ae alomaia o se faaopoopoga o tala fou mai le aulei Teopo Limisia. Ia tatou tala tumua, o lo o faatino pea galuega alofa a le toomaga mo e o puapuagatia mo tupulaga o Samoa. Se aotelega mai ia Leilua Amesene Tanielu. O lo o faaauau lava le taulamua a le Faalapotopotoga Tumaoti o le Toomaga mo e Puapuagatia le SVSG, Samoa Victim Support Group i le faafaileleiina o soifua o fanau talavou a le atunuu e ala i lana faalapotopotoga o le SVSG Youth Group. O le faaiuga o le vaiaso talu ai lea na oo atu ai i Savaii i le isi foi latou polokalame o le talanoa e faatatau i le soifua maloloina o le mafaufau o le talavou ina ua uma atu foi lo latou sao mo talavou o Upolu i le masina talu ai o Oketopa. O lenei faalauiloa o lo o faatupe e le UNESCO ma le 17 e auga i le faapoto ai o le talavou e ola ma puipuia mai aafiaga o mea tutupu i o latou siosiomaga i lenei vaitau. Ia popoto foi talavou i auala e faasoa atu ai i o latou aiga ma nuu ia taumamao mai ai i sauaga ae o aafiaga o mafaufau. O le faatasiga lea na faia i Savaii e pei foi ona faia i Upolu, o le isi lena auala e mafai ai ona omai faatasi talavou i se nofoaga latou te faasoa ai mataupu e maua ai lagona o le galulue faatasi ia matutua ane ma avea i latou o ni taitai ae ua atamamai i auala e faanofo filemu ai tagata. Ma faafetaia ai le Peresetene Siliniulina Jang aiga, matua ma nuu i le faaavanoa ane o latou fanau mo lenei faamoemoe. E tasi lava le auga, e mo ni taitai agavaa mo se Samoa filemu, pei foi ona finau mai leoleo mo se Samoa saogalemu. O lo o tuliloa pea e tatou tala fou i uga mataupu tau faamasinoga pei ona faagasolo ai lenei vaitau, sa auai atu ai le lua a Mesene Tanielu. O le a fai Kilisimasi ma tausaga fou ai lava i le lotoa o le falepuipui i Tanumalala le tama ia Samuelu Leau. Ina ua uma ane le folasaga a ana loia mo le isi toalima o le latou itu tetee, ua tolo atu ai nei le faaiuga a le Afioga i le Faamasino Talasa Atoa Saaga mo le isi 2 masina. O le aso 2 o Fepuali 2026, ua tuu i ai le faaiuga e iloa ai pe faamaonia moliaga o lo o teena malosi e le toaono, e aofia ai Samuelu Leau, Sivai Kepi, Lisa Schmidt, Lio Faataumalama, Fepuleai Sua ma le Susuga i Laaulialemalietoa. O moliaga e pei ona finauina i le vaiaso nei e ala i folasaga mulimuli a loia. E manatu le loia ia Taimalelagi Leinafo mai le itu a leoleo e tatau ona faamaonia, peitai, o le leai o ni molimau mautū a le itu a leoleo e faamaonia ai a latou finau e aofia ai ma le silia i le 20 leoleo na tutulai pei ona folasia e loia KC mai Niu Sila e toalua ma tamaitai loia Samoa Mapusua Tania Toiloa ma Miro Lui. O le lape lena pei ona o latou finau i le itu a leoleo e le i ai ni a latou mau maumaututu. O le faaiuga ua faatali ai nei mo le masina o Fepuali, ae toe foi Samuelu e fai Kilisimasi i Tanumalala. Ma tatou tala mulimuli o lenei foi aso lulu, mataina faalelega pepe a le afioaga o Manunu i le aso ananafi, sa auai atu ai le lua a Mesene Tanielu. E silia le 20 ie Samoa o le falelalaga a le Komiti o Tinā o le afioaga o Manunu i Anoamaa, lea na faalea lea faataamilo i totonu o le aai i le taeao ananafi, le aso Lua 25 o Novema. O ie Samoa uma ia e mai le 20 i le 50 aga le uumi ma le lautetele e fua i le umi o le ie. O le sauniga na tamua i le sauniga lotu ma saunoa ai le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, o le faipule lava o le itumalo o Anoamaa 1 le Afioga Moefaauouo Julius Ah Kui. Na ia momoli le faafetai ma le faamalo i le silia le 20 see papa a Manunu i le taunuu manuia ai o le faamoemoe. Magia o le isi ie Samoa lea na faalelea ai ua taulia, ma o le faamoemoe lava lena o Falelalaga ia faatau ma fesoasoani i le atinaeina o aiga. Molimauina le faaauau lava ona lalaga e tinā o ie laufala e pei ona vaaia i le faalelega pepe a Manunu ma tuumamaina ai le mau lea na taumafai mai ai le faigamalo a le HRPP ma lona taitai i le amata ona uunaia le lalaga o ie Samoa maoi, ie vaivai, ae faasee ese ie malo. Peitai, e oo mai nei, o le tele o faalavelave pei o maliu ma umusaga o lo o maualuluga lava le tulaga o ie tetele ae seasea lava ona vaaia se ie vaivai. E pei ona saunoa le faafeagaiga i le faalelega pepe a Manunu, e le faigofie le galuega, e faigata tele. O le laufala mo ie tetele ia e na o le faalala lava ia mamago ma tosi faaaoga loa. Faatusa le ia vaivai e ta, faataaiga, saka, ave tatao, aumai sae ma salu ese le tae manu, faatae puaa ma faalala, ae faapitoa foi se mea maai e totosi ai. A lalaga e fai ona eueu ma faafausa si'u o laufala aua ne i numi. O le tele o ie o le falelalaga a Manunu, o ie tetele, o ie laufala. O le tina ia Mesepa Sei, ua lata i le 80 tausaga o le matua e lua ana ie laufala, tai 30 aga, lea na faalele ai ananafi. Le faalelega pepele na e saasaa ai, e fia ni au ie na lalaga? E lua au ie tai 30 aga. Tai 30 aga. Manaia le tou faamoemoe. Ia fai le tala, o ai na faia fai laufala, o ai na fesoasoani ia oe i le faiga o le lauie. Ia o le fai laufala, ou te alu lava au ia sa, ae e lalaga e lau fanau. E toalua lau fanau ma, ma le aumaitai ia mafinofo. Sao, sao, faalalei. Ia, o te taitasi atu, tulaga o ie, tulaga ai, aveese le faalauiloaina. Yo, yo, hu. Hey! Ia nisi o tou na i ai, ia faatosoani foi ia nai tama na ua fai si mamafa, ia ona o le tulaga lava o le savili ma tulaga pei ona i ai. Faafetai foi i le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ona faavanoaina lenei itula o le aso, ia aemaise foi Lona alagi lelei ma tulaga pei ona i ai, ia e faataunuuina ai le faamoemoe sa feagai foi ma outou. Iu, iu, hau! Lau vaaia le matagofie lau faaoso ki le atunuu tai. Faasolo le faapea i luma, luma maota o aiga, maota le afioga ia Leafa, maota le afioga ia Lamatai, solo mai le so le afioga ia Tofau Tufola, aemaise le faamoemoe o lenei taeao. Iu, hau! Atonu na outou vaai atu e tasi lava le ie ua uma ona teu. Ua i ai le faamoemoe o tinā ma nei aso ma tulaga pei ona i ai, le ie lea ua uma ona faatau. Le taimi e uma ai le faamoemoe, tapena loa ma oso loa i luga o le vaalele ma fai malaga atu mo Ausetalia ma atunuu mamao ma tatou faatofa i ai. Faafetai, faafetai tinā, aemaise le faamoemoe ua mataina i lenei taeao. E ala i tou faiva alofilima, momoli le agaga faafetai i le atunuu, aemaise foi le ausefafa. E le se galuega faigofie sa feagai ma outou. Timuga, Punaala, e ala foi i faalalaina o lau fala. Sa tau sue lava se la ma se faamoemoe ma aemaise tulaga faamoemoe i le taeao. Le faalelega pepe a le afioaga o Manunu ma le Komiti a Tinā lea ua latou faaopoopo ai isi ie tetele e 20 mo faalavelave fai a le atunuu. O tala fou na mai lau leitio po o le misia lenei foi aso lulu mo se isi ona faaopoopoga i le aso a taeao mo le taimi nei. Fatu.